Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, Talikur Channel. Pada kesempatan kali ini, saya akan membuat konektor masker yang adjustable. Artinya ini bisa dipanjangkan dan juga bisa dipendekkan. Dengan bahan dari Talikur. Bagaimana cara membuatnya? Simak videonya ya. Baik, untuk bahan-bahannya apa saja? Ini saya menggunakan tali kur AD2. Ini panjangnya masing-masing 90 cm. Kemudian ada satu tali kur lagi yang kecil. Ini panjangnya 30 cm. Untuk yang panjang ini kita akan membuat konektornya. Kemudian untuk yang kecil ini nanti akan kita buat sebagai stopper ini. Baik, untuk langkah pertama kita akan membuat tali kur yang di sisi ini ya. Jadi nanti yang ada stoppernya ini kita akan buat pertama kali. Caranya bagaimana? Jadi kita cari tengah-tengah dari tali kur yang panjang 90 cm tadi. Kita cari tengah-tengahnya. Nah, kemudian kita membuat dua kali gelombang seperti ini, dua kali. Nah, kemudian kita satukan seperti ini. Kemudian untuk tali yang di kanan kita masukkan seperti ini, selang-seling, bawah atas bawah atas. Nah, ini kita tarik. Kemudian kita masukkan lagi ke sini dan kita masukkan ke tengah lubang yang di tengah tadi seperti ini. Kemudian kita tarik. Kita rapikan dulu ya. Nah, kalau sudah dirapikan seperti ini, kemudian kita mulai membuat simpul-simpulnya. Buat simpul ini kita mulai dari jarak 10 cm ya. Kita kasih jarak 10 cm dari ujung, 10 atau 11 cm sini. Kita mulai untuk membuat simpulnya. Yang pertama seperti ini, kemudian yang kedua kita silangkan, kemudian kita masukkan ke lubang yang sebelah kanan, kita tarik. Kita rapikan lagi. Kalau sudah, kita mulai membuat simpul yang kedua. Kita balik, yang tadi awalnya dari kanan, sekarang kita mulai dari kiri. Kemudian yang kanan kita masukkan ke lubang sebelah kiri dari bawah. Kemudian selanjutnya kanan lagi, selang-seling seperti itu terus, kiri kanan kiri kanan. Kita lanjutkan sampai kira-kira panjang rajutannya 5 cm. Apakah ini sudah 5 cm? Nah, sudah ya. Kemudian kalau ini sudah selesai, kita taruh dulu. Kemudian kita membuat yang sisi sebelah sini ya, yang satunya, sisi satunya. Caranya sama. Ini kita cari tengah-tengahnya dulu. Nah, kalau sudah ketemu tengah-tengahnya, kita mulai membuat simpulnya dari ujung
membuat sama ya panjangnya, membuat simpul pertamanya ini dimulai dari sini berarti, jadi biar ukurannya sama panjang. Kanan dulu, kiri, kemudian kita masukkan. Nah, sebelum sampai di ujung, kita masukkan dulu, kita gabungkan dengan yang pertama kita buat tadi dengan cara seperti ini. Masukkan, nah kemudian kita lanjutkan untuk membuat simpulnya sampai mentok sini ya. Kalau sudah ini sudah cukup, kemudian kita memotong tali yang tidak diperlukan. Sekarang udah selesai, bisa kita tambahkan dengan kancing. Kita tambahkan kancing, kita jahit di sini. Sudah jadi, kancingnya sudah terpasang, kemudian kita tinggal membuat stoppernya. Cara membuatnya sama dengan stopper yang tadi. Kita membuat dua lingkaran seperti ini, kemudian nah kalau sudah seperti ini, kemudian kita masukkan kita tarik, kita rapikan. Nah ini stoppernya sudah selesai seperti ini. Nah, tinggal
tinggal kita menggunting tali yang tidak diperlukan.